Prynhawn da i chi a chroeso calon i brifwyl yr enwad ein cyfarfodydd blynyddol. Croeso i chi sydd yn ymuno â ni trwy gyfrwng y ffrydio byw i ni'n falch iawn o'ch cwmni. Tynnu'r lluniau yn ystod ein cyfarfodydd, felly doi beth. Os nad ydych yn dymuno ymddangos yn y lluniau rheini, gadewch chi Elinor a neu finne i wybod. Os ych chi'n poeni am sut ych chi'n edrych yn y lluniau rheini, mae gennym ni arbenigedd Elinor a finne, fyddwn ni yn eich twtio chi a'ch trwsiadu chi, os mae hynny'n ferf. O ddifri, os ych chi ddim eisiau ymddangos yn y lluniau, please dedwch. I ni'n diolch i Eglwysi Cyfundeb Gorllewin Morgannwg am ein gwahodd, a mawr ddiolch i'r ysgrifennydd cyffredinol, staff T. John Penry, swyddogion ac aelodau y Pwyllgorau am bob peth a wnaed ac a wneir i gwblhau'r trefniadau a'r fath rain. Give me a wink or a winning smile if you need offer cyfieithu. Translation equipment. A diolch rhag blaen i chi am eich gwaith. Diolch yn fawr fawr. Felly, yng ngeiriau John Gwilym Jones, cydweithiwn, cydgerddwn, cydfolwn. Newch chi ymuno a fi os gwelwch yn dda mewn gair o weddi, cydweddiwn. Adre a fan hyn, cydweddiwn. Arglwydd, dyrod y fendith ar gyfarfodydd blynyddol yr undeb hwn o eglwysi. Fel y byddo i ti ein harwain i gariad teyrngar ac i ufuddod Dionys. Clyw pob gweddi o'n heiddo, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ein braint yw gael cwmni y parchedig Betty Wyn James. Gwyddom amdani i hymroddiad egniol a'i gweinidogaeth gadarn diogel i ni'n gwybod y cawn ganddi myfyrdodau meddylgar a gwerthfawr. Gweddiwn am wenau Duw ar y myfyrdodau ac ar ei harweiniad. Diolch, Betty Wyn. Wel, pnawn da i chi gyd. Pnawn da, diolch Owain am y geiriau credig o groeso, a diolch yn fawr iawn am y fraint o gael arwen myfyrdodau Beiblaidd yn yr undeb eleni am y tro cynta. Ni'n meddwl bod ni wedi tico bob bocs, ond mae'n braf cael neud. Diolch yn fawr i chi am y gwahoddiad caredig. A gadewch i ni gychwyn drwy ganu ar ein heistedd agor ein llyged i weled yr Iesu. Diolch. Wel, fel un sydd wedi magu yng Nghwm Tawed, dyw'r ardal hon ddim yn gwbl ddiarth i fi. Enw'r pentre hwn, fel ych chi wedi gweld ar y ffordd mewn siwr o fod, yw Jersey Marine. Na chi enw Cymraeg da, ynddo fe. Ac bod fi'n nabod yr ardal eitha da, oedd hyd yn oed fi wedi cwpla lan yn Amazon ar y ffordd. Mae Jersey Marine yn fwyaf adnabyddus am ei thŵr. Ac ar ôl y tŵr hwn, mae lleoliad ein cyfarfodydd blynyddol ni eleni wedi cael ei enwi, wrth gwrs, gwesty'r Tyre, The Towers Hotel. Mae'r tŵr, a welwch chi tu fas i'r gwesty hwn, yn dŵr 8 onglog, 4 llawr,
a adeiladwyd yn yr oes Victoria. Fe gynlluniwyd y tŵr i ddarparu golygfa banoramig o'r ardal gyfagos, ac wrth gwrs, doedd Amazon ddim yma ar y pryd. Fe hadeiladwyd fel rhan o ddatblygiad Jersey Marine fel cyrchfan, rhyw fath o barc antur, barc gwyliau yn ei ddydd felly. Ac ar ôl iddo ddirywio mynd yn adfel, fe gafwyd cynigion i'w adfer ond cafodd ei adnewyddu'n llawn yn y pen draw yn y flwyddyn 2006 fel rhan o westy The Towers. A mae'r tŵr bellach yn cael ei ddefnyddio fel y bridal suite. Mae yna jyst rhyw syniad o fod yn gaeth yn y tŵr chymod yn dod i'r meddwl yn dweud. Nawr, os yw Cymru yn wlad y cestyll, allwn ni ddweud hefyd nad oes prinder tyrau yn ein gwlad ni chwaith. Mae'r rhai wedi codi am resymau digon dilys. Enghraifft, fe welir olion tyrau o hen weithfeydd heiar na glo mewn ardal a fi ar un adeg yn fwrlwm o ddiwydiant, ac olion gweithfeydd copr fan hyn ar gyrion dinas Abertawe. Ond mae terau eraill hefyd wedi cael eu codi am resymau tra wahanol wrth gwrs. Ar ddwyrnod clir, i ni'n gweld o'n tini yn Abergwili yn sefyll yn browd ar lethred Dyffryn Tywi, tŵr Paxton, tŵr arbennig a adeiladwyd gan wr o'r enw William Paxton, o barch i Nelson medde fe, ond mae chwedloniaeth lleol yn adrodd fod Paxton wedi codi'r tŵr yma i glodfori fe ei hunan. Ac fe weles i ar y cyfryngau cymdeithasol ychydig ddyrnodau nôl yn unig bod y prifardd Emyr Lewis wedi bod am dro ar hyd y dyffryn ac wedi tynnu'r llun hwn o dŵr Paxton yn y niwl ac wedi llunio'r englyn o weld y tŵr yn y niwl. Yn ddidrwst, yn ddifwstwr, yn weddus, yn hedd brodi nefwr, daw tarth i gofleidio tŵr, hunan foliant, hen filwr. Da, dy fe. Felly, o ganlyniad, dwi'n credu falle bod ni ychydig bach yn ddrwg dybus o dyrau yma yng Nghymru. Dydyn nhw ddim wastad yn gwybod yn iawn beth i wneud â'r tyrau yma i gyd, a hynny yn aml iawn oherwydd ein bod ni'n gwybod yn iawn fod cestyll a thyrau gwlad arall wedi bwrw cysgod dros lawr ein gwlad ni hefyd. Sdim eisiau fi ddweud wrthoch chi bod na sôn am dyrau yn y Beibl. Bu'r Israeliad yn codi tyrau i gadw llygad ar ei tir. Ac wrth symud i'r Testament Newydd, fe gofiwch chi fod Iesu wedi adrodd mewn dameg am ddyn a blanodd wynllan, a chododd glawdd o'i hamgylch, a chloddio cafn, ac adeiladu tŵr, dameg y wynllan a'r tenantiaid. Ond wrth feddwl am godi tŵr, hanes arall a ddaw i'r cof yw hanes ryfeddol codi a dymchwel tŵr Babel, arweiniodd wrth gwrs at gymysgu ieithoedd. Mae'r hanes gyda ni yn llyfr Genesis. Gadewch i ni ddarllen ychydig adnodau o'r hanes gyda'n gilydd os gwelwch yn dda. Ar un adeg, un iaith o drwy'r byd i gyd. Oedd pawb yn defnyddio'r un geiriau. Pan oedd y bobl yn symud o le i le yn y dwyrain, dyma nhw'n dod i dir gwasnad yn Babylonia ac yn setlo yno. A medden nhw, gadewch i ni wneud brics wedi tanio'n galed i'w defnyddio i adeiladu. Roedden nhw'n defnyddio brics yn lle cerrig a tar yn lle morter. Dewch, medden nhw, gadewch i ni adeiladu dinas fawr i ni'n hunain, gyda thŵr uchel yn estyn i fyny i'r nefoedd. Bydden ni'n enwog, a fydd ddim rhaid i ni gael ein gwasgaru drwy'r byd i gyd. A dyma'r arglwydd yn dod i lawr i edrych ar y ddinas a'r tŵr roedd y bobl yn ei hadeiladu, ac meddai, maen nhw wedi dechrau gwneud hyn am ei bod nhw'n un bobl sy'n siarad yr un iaith. Does dim byd yn ei rwystro nhw rhag gwneud beth bynnag maen nhw eisiau. Dewch, gadewch i ni fynd i lawr a chymysgu eu iaith nhw, fel na fyddan nhw'n deall ei gilydd yn siarad. Felly dyma'r arglwydd yn ei gwasgaru nhw drwy'r byd i gyd,
a dyma nhw'n stopio adeiladu'r ddinas. Roedd y ddinas yn cael ei galw'n Babel, a mae dyna ble wnaeth yr arglwydd gymysgu eithoedd pobl a'i gwasgaru drwy'r byd. Yn ôl ymchwil ddiweddar, mae dros 7,000 o ieithoedd yn ein byd ni, a'r Beibl wrth gwrs wedi gyfieithu i bron i bod â 400 o'r rheini, ac yn yr amrywiaeth honno mae'n iaith ni, yr iaith Gymraeg, a Duw yn gwaredon ni rhag ei cholli hi. Mae'n siŵr bod gan yr rheini sy'n arbenigo mewn ieithoedd esboniad i ble, neu o ble, y dath yr holl ieithoedd hyn. Ond fe welwn ni yn hanes Tŵr Babel, mae un iaith oedd trwy'r byd i gyd, ond fe gymysgwyd yr iaith honno, ac fe ath yr un yn llawer a'r iaith yn ieithoedd. Dewch, medden nhw, gadewch i ni adeiladu dinas fawr i'n hunain, gyda thŵr uchel yn esgyn i fyny'r nefoedd. Byddwn ni'n enwog, a fydd dim rhaid i ni gael ein gwasgaru drwy'r byd i gyd. Nawr, nid y cynllunio sy'n cael ei gondemnio yn y stori hon. Nid uchder y ddinas na'r tŵr sydd â'n gondemniad. Yn wir, mae'n ymddangos bod gan y bobl hyn ddawn i adeiladu, a bod gyda nhw'r adnoddau i adeiladu hefyd. Gadewch i ni wneud brics wedi tanio'n galed i'w defnyddio i adeiladu, medden nhw. Fersiwn Beibl.net sy'n gen i fan hyn wrth gwrs. Ac yn wir, mae'n ymddangos fel pe bai nhw'n barod i gychwyn gwareiddiad newydd. Yr hyn sydd yn ei gosod nhw dan feirniadaeth lem yw'r cymhelliad i adeiladu. Byddwn ni'n enwog, gwnawn i ni enw, fel ein bod ni'n ymddangos yn bwysig, a phawb wedyn yn gwybod pwy i ni. Yn ddiddorol iawn, fe gyhoeddodd y Pab Leo ei dreithawd Magnicas Humanitas yr wythnos diwetha, yn mynegu ei bryder am y defnydd o AI, deallusrwydd artiffisial. A bob tro wy'n defnyddio'r term AI lawr yn y gorllewin, wi wastad yn esbonio, mae artificial intelligence yw e, ac nid artificial unrhyw beth arall, gan bod fi'n gweinidogaethu yn ardal wledig. Fe ddywedodd y Pab fod dynoliaeth wedi wynebu dewis, naill ai adeiladu tŵr Babel newydd, neu adeiladu'r ddinas lle mae Duw a dynoliaeth yn cyd-fyw. Mae'r stori Feiblaidd yn adrodd, medda fe, am ymdrech ddynol i adeiladu dinas a fydde'n gosod dynoliaeth ar yr un lefel a'r dwyfol. Rhaid i ni felly, medda fe, osgoi syndrom Babel, sef eilyn addoli elw sy'n aberthu'r gwan, yn aberthu un ffurfiaeth sy'n niwtraleiddio gwahaniaethau, a'r esgus y gall un iaith unigol, hyd yn oed iaith ddigidol, gyfieithu popeth, gan gynnwys dirgelwch y person yn ddata ac yn berfformiad. Mae hanes Tŵr Babel hefyd wrth gwrs, fe ni'n gwybod, yn cael ei gysylltu â'r Pentecost, a hanes y Pentecost. Yn ôl yr esboniad neu'r deall traddodiadol, mae'r hyn sy'n dechrau y Mabel gyda'r holl ddeiar yn meddu ar un iaith, ar un geiriau, ac yn un bobl, yn gorffen gyda llu o ieithoedd, dryswch a phawb ar wasgar. Yna, yn ôl y dehongliad hwn, mae'r ysbryd adeg y Pentecost yn gwrthdroi ac yn dad wneud hyn i gyd, gan greu un iaith ddealladwy, ac adfer undod ddynoliaeth, tra bod apostolion oll gyda'i gilydd mewn un lle. Mae'r Pentecost mewn geiriau eraill yn troi'r yn troi Babel go wyth. Dyna'r dadansoddiad draddodiadol siŵr o fod, ond mae yna ddadansoddiad o'r fath, fi'n credu mae hwnnw'n gallu bod eitha tricky fan yn onest ych chi. A hynny achos, yn ôl y nealltwriaeth i, falle bod fi'n wrong, nid dychwelyd at un iaith wreiddiol sydd yn digwydd adeg y Pentecost, ond yn hytrach, mae pawb yn clywed yr efengil yn ei hiaith i hunain. Yn ei hiaith i hunain.
dyna yw gwirth y Pentecost yn dyfe. Am un foment fer, y dangoswyd i ni sut mae'n bosibl clywed ein gilydd gweithaf ein gwahanol ieithoedd a diwylliannau ac ethnigrwydd a hiliau. Mae'r dehongliad traddodiadol o hanes Tŵr Babel yn troi'r amrywiaeth ieithoedd yn gosb gan Dduw. Fel pe bai amrywiaeth yn rhywbeth sydd yn wrong ac yn rhywbeth sydd angen i gywiro, i oresgyn neu ddadwneud. Ond ym Mabel mae Duw yn creu amrywiaeth. Mae e'n creu amrywiaeth. Onid bwriad Duw sydd yma ar gyfer y byd, bwriad sydd yn ymestyn yr holl ffordd yn ôl i'r dechrau yn gyntaf. Y gorchymyn cynta'r iod yw mae Duw yn ei lefaru yn y Beibl at ddynoliaeth yw, byddwch ffrwythlon, amlhewch, gwasgarwch, llanwch y ddeiar. Mae'r gorchymyn hwn yn cael ei ailadrodd ar ôl y diliw, wrth i Noa a'i deulu adael yr arch a chael y dasg o ysgaru ac i ail boblogi'r byd. Ar ardegau allweddol, mae Duw yn ymateb i anufuddod trwy wasgariad dwyfol. Mae methiant dynoliaeth yng Ngardd Eden yn arwen at allduddiaeth o un lle penodol i wasgarwch i fyd llawer ehangach. Mae llofruddiaeth Abel gan Cain yn perydd o ddod yn grwydrin ar yr holl ddeiar. Ac mae dyfroedd y diliw yn ymledu orchuddio wyneb y ddeiar yn gyfan gwbl. Fe na hyd yn oed cigfran na cholomen ddod o hyd i dir sych. Ar bob achlysur, diben Duw yw lledaenu a gwasgaru, yn unol â'r gorchymyn gwreiddiol hwnnw i'r greadigaeth. A nawr ym Mabel, mae'n ymddangos fel petai undod ac un ffurfiaeth mewn iaith a bwriad i'w gwasgaru a drysu, yn bethau roedd y bobl yn ei hofni mwyaf. Oedd ei hymgais i adeiladu tŵr yn ymgais i rwystro'r ddau beth hyn rhag digwydd, yn ymgais i rwystro'r asgaru, a'r drysu a chadw'r undod. Eto, does dim rhaid gweld y gwasgaru hwn yn unig fel canlyniad anufuddod. Mae Walter Brueggemann, mae syniad wel, mae e'n cyflwyno'r feddylfryd o naill llai neu ynghylch y stori hon. Mae e'n canolbwyntio naill llai ar undod anufudd y bobl neu ar gosb Dduw yn ei gwasgaru. Mae ddehongliad o'r hanes hwn yn ddiddorol tu hwnt, a mae e wedi achosi i un awdur ofyn yn nerfus, is the Babel towel beginning to wobble? Odi Tŵr Babel yn dechrau woblo? Mae Brueggemann yn ei helpu ni weld bod yna ddau fath o undod ar waith fan hyn. Ar y naill llaw mae Duw yn dymuno undod sy'n caniatáu ac yn annog gwasgaru. Yr undod y mae Duw yn ei ddymuno yw bod yr holl ddynoliaeth mewn cyfamod ag ac yn unig, undod a Duw, dyna'r undod yn dyfe. Y gwasgariad y mae Duw yn ei ddymuno yw bod bywyd yn cael ei fyw ym mhob man gan ei bobl, sy'n rhoi sylw i bob ran o'i greadigaeth, gan weithio ar ei ddelw ef, i gyfoethogi'r holl greadigaeth, ac i ddod â phob un yn ôl i rywogaeth, i gyflawnder a ffrwythlondeb. Dyw'r berthynas hon rhwng undod a gwasgaru ddim yn golygu gwahanol teuluoedd ac ieithoedd a thiroedd a chenhedloedd. Dyw ei ddim yn golygu bod rheini'n ddrwg ac yn anifydd. Mae e'n rhan o fwriad Duw. Mae Duw'n caniatáu'r math hwnnw o wahaniaethu, fel bod pob ran o ddynoliaeth yn edrych ar Dduw ac yn ymateb iddo fe gyda'i gilydd mewn undod. Mae'r cyd-destun ehangach hwn o bryder Duw a gwasgaru ynghyd â'r berthynas rhwng undod a gwasgaru yn peintio darlun go wahanol. A mae'n bwysig nodi taw sôn i ni fan hyn, mae Duw'n sôn am undod ac nid am un ffurfiaeth. Un ffurfiaeth,
tebygrwydd llwyr, pawb yr un peth, cain hunain mewn cylchoedd cul, a dyna o bosib beth mae'r byd yn ei ddymuno heddi'n dy fe. Ond nid yw hynny'n fynegiant cywir o'r ffordd mae Duw eisiau ddynoliaeth fyw yn y byd yma ef yn ei ddychmygu. Nid un ffurfiaeth, ond undod. Nid melltith na chosb yw gwasgaru pobl, na dryswch ieithoedd. Duw sy'n algyfeilio'r byd, fel i fod yn cyd-fynd ar hyn a fi fwriad eriod. Diolch i Brwgam am agor ein meddyliau ni. Ac felly am Mabel, nid yn unig mae Duw yn bendithio ac yn cadarnhau'r amrywiaeth, mae Duw yn creu'r amrywiaeth hefyd. Diben pobl fyw, yn yr Hen Testament a'r Testament Newydd fel ei gilydd, fi nid yn unig cael ei gwasgaru, ond hefyd gwasgaru a lledaenu newyddion da Duw ymhell ac agos. Yn syth ar ôl Babel, ac ar ôl rhestru disgynyddion Sem ac yna Tara, i ni'n cael ein cyflwyno i Abram, sy'n cael ei anfon mas o'i wlad gyda'r addewid, a bydd y byd cyfan yn cael ei fendithio ganddo ef a'i deulu. Ar ddiwedd Efengyl Matthew, mae'r Crist atgyfodedig yn cyfarwyddo i ddilynwyr i fynd a gwneud disgyblion o'r holl genhedloedd. Mae Acte, y benod gynta'n rhagweld anfon yr ysbryd glân adeg y Pentecost, gan rymuso'r eglwys gynharaf i fod yn dystion i mi yn Jerusalem, yn Judea yn Samaria a hyd eithaf y ddeiar. A mae Paul yn ysgrifennu at y Philippiaid am amser pan fydd pob tafod yn cyffesu mae Iesu yw'r arglwydd. Pan fydd pobl Dduw, pan fydd yr eglwys yn aros mewn un lle, heb groesawu na chofleidio amrywiaeth, gan dreial diffinio pwy sydd y tu mewn iddi a pwy sydd y tu fas iddi, pwy a gall Duw i garu a pwy na all Duw i garu. Yna, i ni'n gwneud fawr mwy na cheisio gwneud enw i ni ein hunain. Y Babel syndrom, the Babel syndrome, yn hytrach na dyrchafu a rhannu'r holl brydferthwch sy'n dod gydag enw Duw. Adeg y Pentecost, mae'r ysbryd glân yn chwythu dryser un tu hwnnw ar led, lle roedd yr holl disgyblion wedi ymgasglu ynghyd fel un, ac yn ei hanfon mas i'r byd. Adeg y Pentecost, mae'r ysbryd glân yn cadw, yn cadarnhau, yn cymeradwyo ac yn dathlu harddwch, sanctaidd a gwerth amrywiaeth. Yr amrywiaeth a anwyd y Mabel, ac yn gweithio drwyddi i ddechrau gwasgaru a rhannu newyddion da Iesu hyd eithaf y ddeiar. A dyma ni heddi, yng nghyfarfodydd yr Undeb 2026 yn rhan o Eglwys Iesu Grist yn y ganrif hon, yn dathlu'r amrywiaeth ac yn mawrygu'r fraint fel undeb eglwysi digon bach, cofiwch, o fod yn rhan o'r amrywiaeth honno sy'n lledaenu neges Efengyl Iesu Grist i'n byd ni heddi.
Gweddiwn. Arglwydd, diolch i ti am yr amrywiaeth werthfawr sydd yn ein cymdeithas ni, sy'n rhan bwysig o greu byd cynhwysol, lle mae pawb yn cael eu parchu a'i gwerthfawrogi. Diolch bod ein gwahaniaethau mewn diwylliant, iaith, profiadau a safbwyntiau yn ein galluogi ni ddysgu oddi wrth ein gilydd ac ehangu'n dealltwriaeth o'r byd. Helpa ni werthfawrogi'r amrywiaeth, fel y gallwn ni adeiladu cymunedau cryfach, tecach a mwy croesawgar i bawb. Gosodwn y dwyrnod hwn a holl waith y cyfarfodydd blynyddol hyn yn dyddwylo di. Bendithion meddyliau, ein geiriau a'n gweithredoedd. Rho'n iddo i thineb ym mhob penderfyniad, ymynedd ym mhob her, y nerth ar gyfer pob tasg sydd o'n blaen. Boed i bopeth o wnawn yn ystod y tridiau hyn ddod ac yn rhydydd i ti. Yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch i chi am eich gwrandawiad caredig. Fe ganwn ni emyn yr Iesu a deyrnasan grwn o godiad hael hyd fachlyd hwn. Diolch Fiona.